Est-ce que tu te souviens de ce son? Pratiquons ensemble. Il est temps pour toi de devenir un détective de son. Chacun des mots a le son pour A. Tu dois déterminer où dans le mot tu entends le son A. Comme stratégie, dis le mot avec moi et compte les sons sur tes doigts. Par exemple, le mot robe a 3 sons. Tu peux aussi regarder ces espaces et les suivre avec ton doigt. Pour robe, mon doigt a touché cet espace. Le son pour A est donc au milieu ou le deuxième son du mot. OK, les détectives, allons-y. B, ol. B, ol. Le son de A est au milieu du mot. C'est le deuxième son du mot. Os. Os. Le son de A est le premier son du mot. Homme. Homme. Le son de A est au milieu du mot. C'est le deuxième son du mot. École. École. Le son de A est au milieu du mot. C'est le troisième son du mot. Pour terminer, tu dois identifier les rimes. Les rimes sont des mots qui ont le même son à la fin. Pour savoir si les mots riment, écoute attentivement la fin du mot. Par exemple, quel mot rime avec gomme? Est-ce que c'est pomme ou est-ce que c'est orange? C'est le mot pomme. Gomme et pomme terminent avec les sons homme. Pratiquons ensemble. Trouve le mot qui rime avec fort. Est-ce que c'est le mot froid ou d'or? C'est le mot d'or. Fort et d'or se terminent avec les sons or. Trouve le mot qui rime avec colle. Est-ce que c'est le mot vol ou cache? C'est le mot vol. Colle et vol se terminent avec les sons ol. Bon travail, détective de son. Cherche maintenant à gauche et à droite des mots avec le son A.